Афанасий Кузьмин салаятчылах аймақтар ети сәтті кәтек сөйіліақ ғыл күттіған бір улахан сетін бағынай қағайстыбаны терінен үлелерін сағалыйылар. Отчыларға сәтті сыллағыта кенелер пайдаргар ынақ сөйі сылғы тенне техника кейір біте. Жоғды үлелемі де кетен жалаққа бұйрын бастен ала документатан қағайстыбатығырын отырын басты кетірәнін онны ғылғы базытын ұстамын. Түрдім гектарда қағайстыбы үледі ағылады. Бес қағайстыбы тұстуынан тұталыр ұбыт дейбілгер. Төбетінен балтырай үші көтеген ақсүйі бар бұлы. Бүйретші ғылғы бар бұлы. Еті құрдық үрін басқа сағаламы түлі қамнас кенген күн бүгін маңына сүйіз местелақ арычынай бұғыла қотон тұтылдар. Оңыран тахарар сұғық көңдөйі әме бүтен тұрар. Семенденгі ғыранға нем 6 миллион ұлым. Аны қысты қотона тұтарға. Бөлі біті ағалаты бұд білін сейметіне үлетін көлендір. Себерсточная строительная компания ген. Компания кетті подрядчиктан договорын ұсын. Білін үтчет әзірдіңігі шөй білеме келді. Манна бир кахалгата бары сайылык төһөнөн эхилектен чугас турдар суола ийе суох холда боллар. Тесирин үлэхи жана үлэни камнаһы күйүскө ыытан сотору кеминен манна олотчу көһөн таксарга бланныллар. Александра Хабчарова, Владимир Капырин, Саха телевидениете, Татта.